dans la montagne, dans le silence revenu, une fée est sortie de derrière un buisson en serrant contre son cœur son petit, un petit, si petit. Puis tremblant comme une feuille, elle a dévalé la montagne à pas de fée. Elle est allée jusqu'à la maison de la vieille dame, celle qui soigne avec les plantes et qui habite à l'écart du village. Elle a déposé son petit, si petit, sur le pas de la porte, puis elle est partie en laissant couler ses larmes. Oh, qu'est-ce que... qu'est-ce que c'est que... qu'est-ce que c'est que ça? Mais qu'est-ce que t'es petite, toi, la piotte? Qu'est-ce que t'es petite, toi, la piotte? On dirait un oisillon tombé du nid, là. Et puis ça se voit comme le nez au milieu de la figure. T'es la fille d'une... Il peut pas te laisser aux villageois, il serait capable de te tuer. Comme si j'avais pas assez d'ennuis comme ça. Et puis va, ça me fera de la compagnie. Je vais t'appeler Margot. Margot, ça c'est bien. Enfin, si tu t'accroches à la vie, ma petite, parce que t'es si petite, ma piotte, t'es si petite. Et c'est ainsi que Margot, l'enfant fée, est arrivée dans la vie de la vieille dame qui soigne avec les plantes. Page 2. Les humains ont du mal à supporter les fées parce qu'elles ont toutes quelque chose à cacher. Oui, mais il n'y a pas que les fées. Certaines ont des pattes doigts à la place des pieds. Oui, ce qui leur permet de ne pas glisser dans la boue. D'autres ont des yeux de biche. Oui, pour voir grand et loin. Ou des pieds de biche. Non, mais ça c'est une plaisanterie. C'est que les fées ont beaucoup d'humour. Certaines ont des plumes cachées dans les cheveux. Ouais, celles-là, paraît-il, ont beaucoup d'esprit. Certaines ont des écailles sur les jambes, pour mieux se faufiler. Il y a aussi celles qui ne parlent pas beaucoup pour cacher leur langue de serpent, mais sont inoffensives. À ne pas confondre avec les langues de vipères attribuées aux humains. Celles-là sont bavardes et extrêmement venimeuses. Les humains ont du mal à supporter les fées, ils préfèrent les isoler ou même les tuer. La vieille dame, elle a élevé Margot comme sa propre fille. Elle l'a aimée, elle l'a cajolée, elle l'a bercée, elle lui a appris à chanter, elle lui a appris à lire, à écrire et surtout à soigner avec les plantes. Bon, Margot, pour quelqu'un là qui est raploplo, qui a pas l'air très en forme, qu'est-ce que tu lui prescris? Qu'il croque dans un oignon et il fera des bonds. Bien, et contre la constipation, 1 kilo de pruneaux et il fera, et ça nettoie les tuyaux. Bien, et pour une toux grasse là, qu'est-ce que tu prescris? Un bouillon de légumes avec de la bave d'escargot. Mais c'est vrai ça, ma vieille mère, c'est vrai? Mais bien sûr que c'est vrai, c'est véridique ma petite piotte, véridique ma petite piotte. Bon, et pour celui qui n'est pas très instruit là, mais qui veut paraître intelligent, qu'est-ce qu'il prescrit? Qu'il mange des noix en levant son pied gauche, il aura l'air bête, mais ça finit par rendre intelligent. Oui, puis c'est tellement drôle, ma petite piotte, c'est tellement drôle. Allez, va grincher dans le jardin, t'aimes tellement ça. Et c'est comme ça que Margot a grandi. Et à 10 ans, Margot, elle savait beaucoup plus de choses que les enfants de son âge. Elle savait beaucoup plus de choses, mais elle était beaucoup plus petite.
Ah, si petite la piotte. Ah, pas comme ses cheveux. Non, non, ses cheveux, eux, poussaient si vite et ressemblaient à des plumes. Elle était obligée de les attacher pour ne pas décoller du sol. Margot voyait bien qu'elle n'était pas comme les autres enfants. Pourtant, elle avait tellement envie de jouer avec eux, eux aussi sûrement, si leurs parents ne leur avaient pas interdit. Quand les villageois longeaient le jardin, ils regardaient Margot en coin. Ouais, venez voir les enfants. La petite, je sais pas où elle l'a trouvée, hein, la vieille. Hein, ses cheveux, on dirait des plumes, hein, comme des oiseaux. Et puis, comme toutes les fées, elle a quelque chose à cacher. À ça, au village, on se souvient de la fée cheval, la fée jument. Oui, celle qui accueille les passants sur son dos. Vous la connaissez ? Vous la connaissez ? Bah, faut pas y aller sur son dos, non. Ah, au village, on se souvient de cette fameuse fête de la Saint-Jean, quand tous les hommes et les femmes faisaient la fête autour du feu et mangeaient, buvaient, dansaient. Pendant ce temps-là, leurs enfants qui ne dormaient pas, leurs grands-enfants, se sont retrouvés à l'entrée du village, à l'abri des regards. Alors un cheval noir au reflet rouge s'est approché. Et un gars, un béné qui a voulu faire malin devant les filles, il a bondi sur le dos du cheval. Le cheval n'a pas bougé. Alors un deuxième a bondi à son tour. Le cheval n'a pas bougé, mais son dos s'est allongé pour accueillir un troisième et un quatrième et un cinquième et un sixième. Et quand tous les enfants présents se sont retrouvés sur le dos du cheval, il s'est mis à galoper à travers le village. Il a bondi par-dessus le feu devant l'air ahuri des parents qui ont vu leurs enfants rire aux éclats et se diriger au triple galop en direction de la montagne noire. On ne les a jamais revus. Jamais. Alors voyez les enfants, pourquoi il ne faut pas jouer avec Margot l'enfant fée. Sa place est dans la montagne noire avec les créatures du diable. Mais Margot, elle ne voulait pas être une enfant fée. Margot, elle voulait être une enfant, tout simplement. Margot, depuis ce jour-là, elle avait décidé de ne plus jamais mettre les pieds dans la montagne noire. Margot, le sais-tu, les fées se sont perdues. Margot, le sais-tu, dans les forêts et les rues. Si tu le savais, avec elle tu danserais. Si tu le savais, avec elle tu volerais au-dessus des feux. Tu lâcherais tes cheveux au-dessus des feux. Tu lâcherais tes cheveux, Margot, si tu savais, avec elle tu danserais. Margot, si tu savais, avec elle tu volerais. Margot, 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 entends-tu ce silence dans les rues? Margot, entends-tu, les fées ont disparu. Si tu le savais, pour tes sœurs tu volerais. Si tu le savais, pour tes sœurs tu volerais au-dessus des feux. Tu lâcherais tes cheveux au-dessus des feux. Tu lâcherais tes cheveux,